Ӑҫталла йӗппи, унталла ҫиппи, ҫӳпҫи май хупӑлчи, арӑмӗпе упӑшки пӗр калӑпри ҫӑпата. Арлӑ-арӑмлӑ мӑшӑр хушшине йӗп те хӗсӗнсе ан кӗтӗр. Ҫак ваттисен сӑмахӗсен пӗлтерӗшӗ паян та ҫав тери пысӑк. Ҫулсеренех ҫемье юратупа шанчӑклӑх кунне халалласа Атӑлҫи тӑрӑхӗнче чи ӑнӑҫлӑ ҫемье конкурс ирттереҫҫӗ. Канмалли кунсенче ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртрӗҫ. Чи ӑнӑҫлӑ ҫемье конкурса 2012-мӗш ҫултанпа ирттереҫҫӗ. Конкурс финалӗ, сӑмахран, виҫҫӗмӗш хут Чӑваш Енре иртет. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев конкурс тӗллевӗ ҫемье хаклӑхне, сумне ӳстерессипе, йӑла-йӗркене упрассипе, усрава илнӗ ачасен пултарулӑхне тӗрлӗ енлӗ аталантарассипе ҫыхӑннине палӑртрӗ. Ҫемьесем пӗр-пӗринпе паллашни, туслӑ ҫыхӑну йӗркелени кашнин опычӗпе кӑсӑкланни те паха. Сирӗн ҫемьесенче, пирӗн ҫемьесенче яланах лӑпкӑлӑхпа ӑшӑлӑх хуҫалантӑр тесе каласшӑн тата унсӑр пуҫне яланах, паллах, ача сасси янратӑр. Тупӑшура пӗрремӗш вырӑна Тутарстанри Камашевсем йышӑнчӗҫ. Алексейпе Лия 16 ҫул ытла пӗрле. Тӑхӑр ача пӑхса ӳстереҫҫӗ. Ҫӑмӑл мар вӑхӑтра пӗр-пӗринчен тытӑнса, йывӑр вӑхӑтра хулпуҫҫи ҫине тайӑнма май пурри питӗ кирлӗ. Ҫакна эпир тӗслӗх кӑтартса ачасене вӗрентме тӑрӑшатпӑр, тет Ҫемье ӑшшине упракан Лия Камашева. Пенза облаҫӗнчи Алауховсен Гаврюшинсен ҫемйи иккӗмӗш вырӑнта. Виҫҫӗмӗшӗсем вара Пушкӑртстанри Фархутдиновсем. Чӑваш Республикинчи Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнчи Никитинсен Чучаковсен ҫемйи Атӑлҫи округӗнчи чи туслӑ ҫемье номинацире ҫӗнтерчӗҫ. Пирӗн туйӑмсем питӗ вӑйлӑ, пире питӗ килӗшрӗ, ачасене те килӗшрӗ пире чӗннишӗн. Хатӗрленес тапхӑрта пирӗн чи йывӑрри ачисем пирӗн иккӗшӗ питӗ кӗҫӗнрех пӑртак-пӑртак пире возрастной категорипе чуть-чуть пӑртак йывӑртарах пулчӗ. Ну, тавтапуҫ бабуляпа дедулисене, вӗсем пире питӗ лайӑх пулӑшса пачӗҫ. Кӑҫал конкурсӑн суйлав тапхӑрӗнче 10 000 ытла ҫын хутшӑннӑ. 14 ҫемье вара финала тухнӑ. Вӗсем пурте регион тапхӑрӗн ҫӗнтерӳҫисем. Финалта тӑватӑ номинацире тупӑшрӗҫ. Конкурс вӗҫленсен ӑмӑртакансем Атӑла 40 пин вӗтӗ ҫӑкӗ ячӗҫ. Пуласлӑхра вӗсем тивӗҫлӗн йышланӗҫ. Ҫемье вӑл кулленех вӗресе тӑракан пурнӑҫра ҫӑлӑнса юлмалли карап шутланать. Ҫавӑнпа та кашнинех ҫак патшалӑха упрама сӗнеҫҫӗ конкурс йӗркелӳҫисем.